tirret kan istud. Di lkunt nfeɛ isbukki lɛebd d apiluḍ. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Aṭas ccbiɛ Rebbi. Fahmeḍ? Heddreɣ aṭas, yerna akken qqaren win iheddren tura iwar, awufan akken qqaren Iqbayliyen zik, ha? A wi iselken, d afellaḥ d mmi-s, akked win ara yeṭṭfen imi-s. C'est vrai. Yukwan s nɛawed-t-id asefru-agi, nɛawed-t-id cnu. Ad awen-t-id cnu, mais yella yiwen uchanteur akken icebbeḥ Rebbi, wellah ar ttuɣ isem-is akkenni. Yettɣenni-tt. Mais bon, ad heddreɣ aṭas. Axir ad ṭṭfeɣ imi-w, neɣ uqbel ad texsi tilivizyu-ina. Ad ṭṭfeɣ isem-iw akkenni. Ad ṭṭfeɣ imi-w axir uqbel ad texsi tilivizyu-ina, le retour. Voilà. Ah ya Dda Qasi, ah ya Dda Qasi, ssuma yiwet. Ssuma yiwet, ssuma yiwet. Dda Qasi, kcem-d s axxam, kcem-d, ur neḥsib ara, ur neḥsib ara. Ur neḥsib ara. Twaliḍ ikufan d imawen, mais bon, l'invité-k-id quand même, hein. Oui, Allah ibarek quand même. Ikufan d imawen. Voilà, aẓ cwiya, qerreb cwiya s axxam, qerreb, qerreb. Voilà. Keččini iban teddiḍ akked-sen, ur d-tewwiḍ tpicciḍ ɣef lsank-agi. Direct, direct, direct s ukersi. Anṣuf i Dda Qasi, wwet ssuma yiwet. Tanemmirt. Amek armi k-id-tusa tekti, yeɛni ad tkecmeḍ ɣer tzeqqa-agi, mu yufeg uqermud? Ih, nekcem-d, ad nẓer amek armi yufeg uqermud. Keččini, ça va, tout va bien. Ẓer, ur k-sɛeddac, aqermud yufeg, nekk zdaxel, yerna wac tiqit? Ur tḥusseḍ ara? Awa, tiqit tella. Tella tiqit, ha? Ah, tella tiqit, a Mexyuf. Kečč i qqaren kra akk ad yekkes, neɣ? Oui, akka. Yiwet tezlit akken i kra akk ad yekkes. Tella tezlit-nni. Bon, Dda Qasi d achanteur kabyle, taddart-iw. Nɛac-d akkenni, bien sûr. U d axeddam di Ḥesnawa zik, à l'époque. Zik, ouais. Aṭas i nečča seg ufus-is di restauration. D ṣṣeḥ, bon, d ṣṣeḥ. On va profiter l'occasion-agi bac akken ad nessiweḍ, akken qqaren seg ssmana iɛeddan, exactement, acu yecban ass-agi. Ma xedmeɣ l'émission Yufeg-aɣ uqermud, ssmana iɛeddan, deg uzrug-nni n taddart-nneɣ, tella lǧanaza, iɛewzen yeɛbad, ur ẓriɣ ara nekkini. Asmi yemmut, yeɛfu Rebbi Ǧamal, fell-as yeɛfu Rebbi, l'étudiant yenɣan s yimus l'université. J'ai fait le parallèle parce que baba-s d Dda Qasi, tessneḍ-t? Oui, bien sûr, ssneɣ-t. Comme par hasard, c'est le même nom. Qasi, Qasi, wagi ixeddem le restaurant universitaire, Ḥesnawa. Un collègue de travail, nexdem akkenni, oui. Netta ixeddem l'Institut Tmaziɣt. Armi d asmi d-usiɣ ɣer dagi. Voilà, baba-s n Ǧamal ixeddem l'Institut Tmaziɣt. Voilà. Qasi ixeddem restaurant universitaire n Ḥesnawa. Voilà, anda newweḍ aytmaten, c'est grave, yeɛni, université, normalement, c'est un lieu de savoir, anda d-tteffɣen imusnawen, anda d-tteffɣen les artistes, anda d-tteffɣen les sportifs, mais tura acu d-tteffɣen, c'est des victimes, win c'est une victime. À côté, il y a des assassins, ɣezzifit ifassen-nsen, inɛel lwaldin yemma-tsen, akken i s-iqqar Muḥend U Yeḥya. Bon, anwa neɛzi ttwavi la famille Souak, en général, baba-s akked yemma-s en particulier. Voilà. On s'excuse, ur neẓri ara ssmana iɛeddan wamma deg telli ahat ass-nni d-nehḍer. A Dda Qasi tura, ufan ad neṭṭef kan aqemmuc-nneɣ parce que le banditisme-agi iḥkem. Même nihni tura, mačči kan zik nettugad kan le pouvoir-agi zeɛma. Tura ttugadeḍ même la mafia, zeɛma ad k-tneɣ, aqrur ad d-iddem imus ad k-iwwet. Exactement. C'est normal. Amek i ilaq ihi? Ih, tura qqaren-ak, amek akken qqaren, d'ailleurs, tizlit-agi, ad tt-id-awiɣ, d'ailleurs, tella zik, akka d lemtel, d yiwen lemtel, qqaren-as anwa ara d-igrin. Ur k-yeɛǧib ara ukersi-agi, ad t-id-bdiɣ. Fket-aɣ-d akersi-nni, yeɛni, parce que yettṣubbu, yettṣubbu di niveau, mais il disparaît. Neɣ kini mexdum, il est téléguidé. Ah, igerrez, igerrez. Ah ouais, iṣubb, iṣubb. Awi-as-d akersi. Awi-d akersi-nni, voilà. Parce que ẓriɣ, akersi-agi s wanihen i t-issnen. Téléguidin-t-id, téléguidin-t-id. Voilà, qqim dagi ɣef iman-ik, t'es à la bonne hauteur. Ma d wagi ad t-répariɣ parce que ṣubben-t-id sya-ti. Voilà. Ur ẓriɣ ara. A Dda Qasi, tizlit-agi, amek akken s-teqqareḍ? Am akka i k-d-nniɣ, d tizlit yellan zik d awal, yella d lemtel. Qqaren-ak anwa ara d-iqqimen di ddunit, siwa afellaḥ d mmi-s, d win yettaṭṭafen imi-s. Alors, akkagi, yella-d zik d awal, après nekkini xedmeɣ-t d tizlit, xedmeɣ-t à ma façon, voilà. D'accord. Twejdeḍ ihi? Ouais. Aya, afellaḥ d mmi-s, musique! Musique! A wi izemren ad yeṭṭef imi-s, ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, iqlil wi icummen lbenna-s. Tamɛict ufellaḥ Afellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Acḥal i telha tsusmi, ma yerna bab-is leɛqel, i win iṣebren ar melmi, lḥeqq-is ad t-id-yessekfel. Acḥal i telha tsusmi, ma yerna bab-is leɛqel, i win iṣebren ar melmi, lḥeqq-is ad t-id-yessekfel. Tikwal ma ineṭq acimi, ma yessusem yečča-t ddel. Tikwal ma ineṭq acimi, ma yessusem yečča-t ddel. Wi izemren ad yeṭṭef imi-s, yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Nettwali di leɛǧeb, ur nezmir ad d-nini awal. D iman-nneɣ ay neskaddeb, berrik nerra-t d amellal. Nettwali di leɛǧeb, ur nezmir ad d-nini awal. D iman-nneɣ ay neskaddeb, berrik nerra-t d amellal. Di ddunit ara nḥaseb, mačči arma newweḍ s akal. Di ddunit ara nḥaseb, mačči arma newweḍ s akal. Wi izemren ad yeṭṭef imi-s, ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Neggra-d deg yir ddunit, neɣ d nekkni ay yeṭṭuxren. Iḍes-nneɣ s teqbaylit, tirga s lluɣa nniḍen. Neggra-d deg yir ddunit, neɣ d nekkni ay yeṭṭuxren. Iḍes-nneɣ s teqbaylit, tirga s lluɣa nniḍen. Yak aqebli d neɣ ǧǧit, ttrebga-nneɣ i yettwaɣen. Yak aqebli d neɣ ǧǧit, ttrebga-nneɣ i yettwaɣen. Wi izemren ad yeṭṭef imi-s, ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Ay abbuha Irumyen, d kunwi ɣ-yeggan akka. Ur iban ma nnas ɣur-wen, ur iban fell-aɣ tefra. Ay abbuha Irumyen, d kunwi ɣ-yeggan akka. Ur iban ma nnas ɣur-wen, ur iban fell-aɣ tefra. Awit-n iṣurdiyen-nwen, ur d asen-nezmir ara. Awit-n iṣurdiyen-nwen, fell-asen ad nettemsekfa. Wi izemren ad yeṭṭef imi-s, ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Tanemmirt-inek, a Dda Qasi. Merci beaucoup. Tanemmirt. Franchement, Dda Qasi, Sexxi, widak ur nessin ara, di la région yettwassen, yesɛa les clips di YouTube, xedmet kan Qasi Sexxi, ad twalam les clips-ines, ixeddem aṭas, ixeddem ccḍeḥ, ccḍeḥ, ixeddem cwiya ɣef ddunit, ixeddem ɣef, tura commencé ixeddem ɣef uɣerba. Dinna tkumaṣaḍ ddawa ɣef baba-s n Ǧamal, igzem-ak ddawa parce que yeččur, yufeg uqermud, yeččur wul-iw. Ma bɣa ad tesɛeddiḍ un message particulier, puisque c'est ton collègue de travail di Ḥesnawa, l'université n Ḥesnawa. Voilà, ad as-iniɣ. D'ailleurs, on salue les étudiants à l'université Lmulud Mɛemmri parce qu'ils ont fait une marche iḍelli waqila. J'ai vu sur Facebook, ils ont fait une marche. Donc, il faut continuer à dénoncer ce genre de pratique parce que l'université est un lieu de savoir, c'est pas un lieu de débauche. Il faut pas avoir peur, akken qqaren. Voilà, ma bɣa ad tesɛeddiḍ awal, atan Ǧamal justement derrière, c'est un dessin i yexdem cousin-ines. D'accord, oui. Je l'ai récupéré, fell-as yeɛfu Rebbi, voilà. Ad as-iniɣ kan i twacult n Ǧamal, dɣa, ad as-iniɣ ad d-ifk Rebbi ṣṣber d lkuraǧ. D ayagi kan, voilà, akka. Ama d netta, ama d wiyaḍ akk nniḍen i d aɣ-iruḥen, axaṭer aṭas, lukan ad d-neḥseb taddart-nneɣ dɣa, ur d-nettfakk ara s ilemẓiyen akk akka yecban Ǧamal. Aṭas i iruḥen akka, ad asen-nini akk, ad d-ifk Rebbi lkuraǧ d ayagi, akka. D aya. Akka, fell-as yeɛfu Rebbi, lkuraǧ i imawlan-is, notre foi akken qqaren. Tura nekkni, Dda Qasi iqerreb-d ar gma Ucrif. Tura ad naweḍ ar taggara, bien sûr, ad ken-id-neǧǧ akked Facetut, mais en attendant, tzemreḍ ad tesɛeddiḍ sslam-ik ahat, parce que quand même, qrib 4 snin-agi di lɣerba. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, oui. Qrib 4 snin-agi di lɣerba. Mmi-k surtout ssneɣ-t, tawacult-ik, ma ad tesɛeddiḍ sslam-ik, atan l'antenne. Voilà, nfares tagnit dɣa, ad nesɛeddi akk sslam ar tmurt. Ar tmurt, i leḥbab yakk neǧǧa, i twacult akk neǧǧa, voilà, aṭas i yellan, mačči kul yiwen s yisem-is. Facetut. Ad asen-nesɛeddi akk sslam d ayagi, d ayagi ad d-nini. Voilà. Voilà, tanemmirt a Mexyuf. Aslam-ik ad yaweḍ akken qqaren, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent. Deg waṭas i aɣ-tettwayem de plus en plus di tmurt n Leqbayel, ama di Lezzayer entière. Nettaṭṭaf-d aṭas les messages. Voilà, ur nezmir ara ad nehdu akk sslam akken qqaren, mais kul yiwen s yisem-is, kul yiwet s yisem-is, akken qqaren, en général, ad ken-id-neǧǧ akked Facetut, d aqermud wis 12 i ɣ-yufgen ass-agi. Nettaram ad tesɛeddim ssmana igerrzen, qqimet di hna d lxir, ama d nekkni daɣen ad ɣ-yafeg uqermud, ur neẓri ama deg umiṭru ad neṭṭes, neɣ ad ken-neǧǧ. Facetut, Facetut.